Nyob zoo tsaus ntuj os cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Kuv coj nej mus saib kuv cov pob kws thiab tej dib iab thiab tej taum tej nawb. Tsaus ntuj lawm os, ntawm peb no tsaus ntuj lawm, hnub twb poob lawm nawb. Kuv cov pob kws no zoo kawg li os, kuv tsis rau chiv dab tsi li tib si mas nws kuj zoo kawg thiab os. Thiab tej taum hauv no, yus los nyob li no ces cog tej taum no es thiaj tsis tau mus tab laj os, thiaj tsis tau xiam nyiaj, yus tsis muaj nyiaj ces thiaj tsis laib xiam nyiaj mus yuav zaub noj tab laj tej. Es tab tom nce nto nrawg zaws yog pib tawg paj xwb os. Ntawm no yog kuv lub vaj os. Ntawm peb no tsis tshua los nag heev li, taum tsis tshua zoo heev na. Ho taub mas ywg dej thiab ces taub zoo kawg li os. Ntsis taub mas hlav hlav cuag dab tsi tib si mas wb ob niam tub xwb ces wb tsis tshua de noj heev os. Tej ntsis taub tej taum no ces yus tsis cog xwb os, yus cog ces yeej txi kawg li. Taum hnab tsho los txi kawg li thiab os, wb ob leeg xwb ces wb tsis tshua noj heev. Kuv cog qhiav thiab, tej qhiav no zoo kawg na, qhiav Hmoob. Ho pas no ces yog kua txob os. Ho pas no ces yog tshuaj rau qaib na. Kuv cog tshuaj rau qaib ntau kawg thiab os. Tej no los kuv yeej muaj tag li na. Yog leej twg tsis muaj ces tuaj de ntawm kuv los tau nawb. Kuv cog tsob tshuaj no thiab os cov phooj ywg. Es kuv pom nplooj zoo nkauj ces kuv lam cog xwb, kuv tsis paub hais tias nws zoo dab tsi nawb tsob no na. Es yog tias leej twg paub ces comment qhia nawb. Ho tsob nram no ces kuv tsis paub thiab, kuv lam cog tau siv xwb, tsis paub hais tias nws zoo dab tsi nawb. Cov ntsis taub no mos mos kawg li os, mos mos kawg li, tsis de li. Ob leeg xwb ces noj tsis qab, tsis de li os cov phooj ywg. Twb pib txi txi txiv na, tsob ntsis taub no na. Maj mib los twb yuav pib siav lawm thiab os. Nyob ua ntsuag xwb ces tsis muaj leej twg pab noj li na. Tej maj mib no ntau ntau kawg li os. Tsob maj mib no mas lawv hu maj mib nab pheeb no mas qab tas zog lawm. Hauv mas daj rhuv ho qab qab xwb os. Yug qaib thiab yug os thiab na. Tab tom zoo tua noj zom zaws. Tsis muaj neeg tuaj xyuas yus li ces yus tsis tau tua noj li na. Tos thaum twg muaj kwv tij neej tsa tuaj ces mam li tua noj. Kuv no kuv cog ntsis qos ntoo thiab. Tsis los nag, ntsis qos ntoo tsis tshua hlav heev. Tauj dub mas ntau tshaj plaws na. Yog leej twg tsis muaj tauj dub ces tuaj nqa ntawm kuv laib na. Hauv tej no ces cog txiv hmab txiv ntoo thiab ua pas ntses thiab os. Ob lub pas ntses na, ho sab nram no yog nplog li os. Cov qos no kuv muaj ntau tab sis kuv tsis paub tias nws zoo noj los yog nws zoo dab tsi na. Nplog hais tias qos qab zib es de haus noj laib no tiam sis kuv tsis tau noj dua ces tsis de os. Kuv kuj muaj ib co maj mab no thiab os, cov mab no txi ncwb tag zog tiam sis mas tsis noj li ces Nplog tuaj de mus noj na, ces tshuav me ntsis no xwb. Tab tom siav siav liab ploog tiam sis tsis muaj neeg noj, ces tsis noj li. Li ntawd cov phooj ywg, kuv muab kuv tej khoom tej txiv hmab txiv ntoo thaij thaij tso hauv no, nej txhob xav li cas rau kuv nawb. Kuv tej tsiaj no los coob coob kawg li thiab os. Es tsaus ntuj lawm nyob zoo sawv daws os.